Hai semuanya, balik lagi bareng aku Sylvia Megafania di Rumah Multimedia Official Channel. Nah, di video kali ini aku bakal membahas tentang gimana caranya agar WhatsApp web tidak logout sendiri di iPhone. Nah, biar WhatsApp web kalian gak logout sendiri di iPhone, kalian wajib install aplikasi tambahan. Jadi jangan pakai browser bawaan atau Chrome karena biasanya suka tiba-tiba logout sendiri ya. Nah, jadi di HP kalian yang iPhone, kita buka App Store dulu, terus cari aplikasi WhatsChat. Nah, ini di aplikasinya, kalian install dulu aja aplikasi ini di handphone kalian. Kalau udah, kita buka aja aplikasinya, izinkan. Ini lanjut aja, lanjut, pilih WhatsChat, no thanks aja. Nah, di sini kan ada barcode, kita tinggal scan aja barcode-nya pakai HP target. Masuk ke WhatsApp, tap di bagian opsi lainnya di kanan atas, pilih perangkat tertaut, oke, tap tautkan perangkat, oke aja, lanjut, kita scan. Oke, beres ya teman-teman. Di sini aku udah berhasil menggunakan WhatsApp webnya di iPhone tanpa harus takut logout sendiri ya teman-teman. Jadi intinya kalian harus pakai aplikasi tambahan dari App Store ya teman-teman, namanya WhatsChat. Jadi jangan pakai Safari ataupun Chrome ya teman-teman. Nah, karena tutorialnya udah berhasil, jadi kayaknya segitu dulu aja video tutorialku hari ini. Jangan lupa buat subscribe channel Rumah Multimedia Official. Bye!